Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala ngoku. Naseofisini yakho uThixo ukhona. Ukhona nasendlini yakho, ukhona nasemotweni yakho, ukhona nasegadini, ukhona nakule ndawo uthi wena indawo engafanelekanga aba bantu balala koopayipi, ukhona kulaa pipe uThixo. Mkhonze ngoba le yicawa yabantu abangacawiyo. Le yicawa yabantu abangacawiyo. Bawo, ukhona nakulaa pipe uThixo. Thixo ukhona nakulaa pipe. Masithathe ithuba ke sibulise, samkele wonke umntu okunye nathi kule cawa. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala. Siyathemba into yokuba ngoku ke kudlala le opening jingle niye nakhawuleza nachazela abanye into yokuba sifikile. Sifikile ke, siqala inyanga entsha ke ngoku. Igama lam ndinguSihle Bonani, andihambi ndedwa ke, ndihamba nalo mkhonzi. Masibulise ke koomama, ootata, oobhuti, oosisi, oontangandini nakubantwana abancinci ngelihle lomvuko lwam Yesu Kristu Nkosi yethu, amen. Amen. Igama lam nguAnele wakaMnguni. Sisezahamba kunye kule cawa yabantu abangacawiyo kude kufike ala xesha lokuphuma kwethu. Masore ke ndiphinda ndinamkele ke bazalwane ukuthi niphinde nakwazi ukusijoyina kule cawa yethu yabantu abangacawiyo kule nyanga sikuyo kaMatshi. Kule nyanga kaMatshi siyabulela kakhulu, siyabulela kakhulu bawo. Uyabona ke into yokuba bakhona abantu bamane besijoyina phaa emnikelweni bawo. But ke phambi koba siye apho bawo, masivule inkonzo yethu yanamhlanje ngomthandazo. Masithandazeni. Yise wenkosi yethu enguYesu Kristu, Thixo oziqu zithathu umnye, Thixo owadala amazulu, Thixo owadala umhlaba, wafukama phezu kwamanzi, wathetha ngelizwi lakho. Thixo wethu, zathi izinto bezingekho zabonakala zikho. Thixo wethu olungileyo, siza kuwe ke Thixo wethu olungileyo, singaphethanga nto. Thixo wethu olungileyo, siza kuwe Thixo wethu olungileyo, neentliziyo Thixo ezidanileyo, Thixo namandla amakhulu, neentliziyo Thixo wethu olungileyo ezizele imibulelo, Thixo wethu olungileyo. Kodwa Thixo wethu olungileyo, xa ndiza kuthetha nawe Thixo wam, Thixo namandla amakhulu, ndicela Thixo wethu olungileyo ucamagushele isono sam, Thixo wethu olungileyo, ususe ubugwenxa, Thixo wethu olungileyo kum, Thixo namandla amakhulu. Ngoba Thixo wethu olungileyo, ndiyayazi Thixo wethu olungileyo, ndibonile ngandlela zonke Thixo wethu olungileyo ezikhankanyiweyo elizwini lakho, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu. Cima ke Thixo wethu olungileyo zozono, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu. Sicela ke Thixo wethu olungileyo ukuthi uzuhambe nathi kule nkonzo, Thixo wethu olungileyo. Sicela ke Thixo wethu onamandla amakhulu sithwale, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu. Sithi Thixo wethu olungileyo, yonke into esiyenzayo, Thixo wethu olungileyo, siyenze uhamba nathi, Thixo wethu olungileyo. Kubana Thixo wethu olungileyo uhambe nathi, Thixo wethu olungileyo. Sicela Thixo wethu olungileyo ungahambi nathi, Thixo wethu olungileyo, ngoba amandla Thixo wethu soze sibe nawo, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu. Sincede ke Thixo wethu olungileyo kwizidingo zethu, Thixo wethu olungileyo. Sincede Thixo wethu olungileyo kuyo yonke Thixo wethu into esiyidingayo, Thixo wethu namandla amakhulu. Siyayazi Thixo wethu olungileyo izinto zithatha ithuba layo ukwenzeka, Thixo wethu kuwe, Thixo namandla amakhulu. Kodwa Thixo wethu olungileyo sinika umonde, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, utyale nethemba ezintliziyweni zethu, kwenzela ukuthi Thixo wethu olungileyo singamane sikubuza, Thixo wethu olungileyo, ubana unguThixo njani, Thixo wethu olungileyo. Silondoloze ke Thixo wethu olungileyo, ulondoloze abazali bethu, Thixo wethu olungileyo, abanabantwana ulondoloze abantwana babo, Thixo wethu olungileyo. Ulondoloze Thixo wethu zonke izinto ezinexabiso kuthi, Thixo wethu olungileyo. Ulondoloze Thixo wethu imisebenzi yethu, Thixo wethu olungileyo. Ulondoloze Thixo wethu izikolo, Thixo wethu esihamba kuzo, Thixo wethu. Ulondoloze Thixo wethu olungileyo nabo basafuna imisebenzi, Thixo wethu olungileyo. Ubagcine Thixo wethu namandla amakhulu, usilondoloze kuzo zonke Thixo wethu izinto, Thixo wethu, neengozi, Thixo wethu esingaziboniyo, Thixo wethu ngeliso lenyama, Thixo wethu olungileyo. Sicela ke Thixo wethu nomkhonzi wakho ezawubeka ilizwi, Thixo wethu olungileyo. Siyamazi Thixo wethu ingqiqo yakhe, Thixo wethu olungileyo. Siyazazi Thixo wethu olungileyo. Nezinto, Thixo wethu, ezinyumbaza umxhelo wakhe, Thixo wethu olungileyo. Siyayazi, Thixo wethu olungileyo, nengcinga yakhe ihamba iphelele phi, Thixo olungileyo. Kodwa, Thixo wethu namandla amakhulu, umlungise, umbeke bucala yena, Thixo wethu olungileyo, ukwenzela ukuthi ahambise iindaba zakho ezilungileyo ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Bawo wethu osezulwini, maliphathwe ngokungcwele igama lakho, ubukumkani bakho mabufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba isenziwa ezulwini. Mawusiphe namhlanje isonka sethu semihla ngemihla, usixolele izono zethu njengoba sibaxolela abo basonayo thina, ungasingenisi ekulengweni, sisindise emonakalweni, ngoba kungani owakho namandla wakho nokungcwalisa bakho kude kube kunaphakade. Amen. Nokungcwalisa wakho kude kube kunaphakade. Udumiso malubekho kuye uyise, kuye uYesu Nyana, nakuye uMoya oyiNgcwele, njengoba kunjalo kwasekuqalekeni, kunjalo nalokunje, kuya kumana kuba njalo, kude kube kunaphakade. Amen. Ake siyivulile ke bawo ngoku sesikweni, siyivukile ngoku sesikweni. Wonke umuntu osandala kungena siyakwamkela uqala lenkonzo kunye nathi, iqala kunye nathi lenkonzo. Ke bawo Mdada. Noko siyazama. Noko bawo. Siyazama into yokuba lo nyaka sihambe naye, Uthi xa uqala unyaka ke bawo bengathi unyaka mde. Ubone izinto ingathi zizawuthatha ixesha into yoba mazenzeke, okanye ubone into yokuba hayi man ndisenexesha, kodwa uthi wawuqhwanyaza ubone sowukwinyanga yesithathu. Once sifike kwinyanga yesithathu ke ithi kushiyeke inyanga ezingaphi bawo? Eziyi-9 bawo. Kushiyeke inyanga eziyi-9 bawo, sekube kanti unyaka Bawo uyaphela. Wayedla ngokuthi umhlekazi uprincipal lo wayesifundisa utata uRhoji athi ngosuku Molo principal, lokuqala, molo principal. Ngosuku lokuqala nje xa kungenwa esikolweni athi uphelile unyaka. Phelile unyaka. Uqonda hayi suka uyadlala lo. Uyadlala lo bawo. Uyadlala. Kodwa ngoku apha ebudaleni uye uyiqaphele loo nto ukuthi heyi unyaka uthe qala abe esongwa. Abantu sebebhale exam ngoku. Abantu sebebhale exam aba bebefana nathi. Bebecinga into yokuba xa kusitshiwo xa kuqala unyaka, qonda awuchitha ixesha lo. Ngoku abantu sebeqala ukoyika bawo. Bawo ke masiye emnikelweni. Masibakhumbuze bawo into yokuba Kawubakhumbuze xa bawo. kunikelwa kuthiwani. Kawubakhumbuze bawo. Oh, okay. Siyacela ke bazalwane njengokuba sisazi into yokuba sidinga nini ukuze sibe kanti siyakhula apha kule nkonzo. So ukuze sibe kanti siyakhula, umnikelo yinto ebalulekileyo leyo ekhulisa inkonzo okanye ekhulisa icawa. Wethu ke umnikelo sicela into yokuba ukuba ungomnye wethu omane eqhuba usesubscribile, umane ucofa ulike, ucofe nela qhosha lokusherisha, usherishele abanye abantu. Kukho ke nalaa nkonzo ibalulekileyo kakhulu xa udibana nabantu obagqibele kudala ongakancokoli kunye nabo ngale cawa yabantu abangabacawiyo, ubaxelele into yokuba iyaqhuba icawa yabantu abangacawiyo rhoqo ngentsimbi yesihlanu ngecawa. Ukuba ke umtsha uyaqala ukudibana nathi, umnikelo wakho obalulekileyo kukuba ucofe usubscribe. Ewe, bawo Matsi, ngabamkela nabo bantu batsha abaqalayo ukuthi badibane nathi. Masithembe ukuthi ngeli xesha usolifumene noko ikhona into osowuyicholile, uThixo ebekubekele yona. Siyakwamkela ke ngaloo mazwi ukuthi uzuhambe nathi kude kuphele lo nyaka nalowa uzayo. Nalowa uzayo okanye kuphele thina. Kuphele thina okanye kuphele wena. Bawo sizaye emazweni ke ngoku, abantu ze basilinde phi? Tata, basilinde kule ncwadi yevangeli ngokubhalwa ngumvangeli uMarko, isahluko sesiya sika-9 lithoba. Sizoqala kulaa vesi yesibini uyophela apho umfundi wethu ozawuphela khona. UMarko chapter 9 verse 2 up until udinwe bawo. Okay ke bawo, sizawuya ke emazweni emveni kwale ngoma. Masifumane ilizwi lethu lanamhlanje, libhaliwe kwivangeli okubhalwa nguMarko, isahluko 9, siqala kuvesi 2, phantsi kwesihloko esithi ukwenziwa kumila kumbi kukaYesu. Marko chapter 9 verse 2, ukwenziwa kumila kumbi kukaYesu. Fundeka ke ngolu hlobo. Uthi uYesu emveni kweentsuku ezintandathu athabathe uPetros noYohane noYakobi, abanyuse baye entabeni ende ngasese bebodwa. Waza wenziwa wakumila kumbi phambi kwabo. Zasuka neengubo zakhe zabengezela, zamhlophe kunene njengekhephu, ekungekho mchazi wangubo emhlabeni apha unako ukuzenza mhlophe kangako. Kwabonakala kubo uEliya enoMoses, baye bethetha noYesu. Uthi aphendule uPetros athi kuYesu, Rabhi, kuhle ukuba sibe lapha. Masenze iminquba ibe mithathu, omnye ube ngowakho, omnye ube ngokaMoses, omnye ube ngokaEliya. Kuba ubengayazi into abengayithethayo, kuba bebesoyika kakhulu. Kwabakho ilifu elibenzela ithinzi, kweza nezwi liphuma efini apho lisithi, Lo ngunyana wam oyintanda, mveni yena. Bathi ukusingasinga ababasabona mntu, babona selinguYesu yedwa onabo. Ke kaloku bakubona ukuba bayehla entabeni apho, wabayala ukuba bangazityeli bani ezo zinto bazibonileyo, kungaba kude kube kuxa athe wavuka kwabafileyo uNyana woMntu. Elo lizwi balibamba lakubo bodwa, bebuzana ukuba ukuvuka kubo abafileyo kukuthini na. Baye bembuza besithi, bathini na ababhali ukuthi uEliya umelwe kukufika tanci? Uphendule ke wathi kubo, uEliya okunene efike tanci, wobuya azimise zonke izinto. Wabaxelela nokuba kuthiweni na ukubhalwa ngaye uNyana woMntu, ukuba ufanelwe ukuva ubunzima obukhulu, enziwe into engento yanto. Ndithi kuni, ufikile uEliya, baza benza kuye konke abakuthandayo, kwanjengoko kubhaliweyo ngaye. Eli lilizwi leNkosi. INkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoYesu Kristu iNkosi yethu, ngoku nangonaphakade. Amen. Amen. Yeah. Bawo. Bawo. Siye emazweni ke ngoku. Ewe tata. Njengokuba ke sesifundile apha kwesahluko sethoba kule ncwadi kaMarko. Sixelelwa ngoYesu okumila kumbi. Eli bali ke ndiyaqiniseka into yokuba kuxa sele zonke izinto ebezimela ziyenzeka kuYesu sezenzekile. Ukuze libe kanti liyabaliswa. Silibaliselwa nguMarko obengekho yena ngokwenzeka ezi zinto. Mhlawumbi livela ngala maxesha abantu xa behleli bodwa becinga umntu ebebehlala naye engasekho phambi kwakhe. Yakhumbula ngala mini sasithe asahamba sonke kodwa yabasithi sobathathu. Kwenzeka le nto phaa kulaa ntabinde. Ukuba ngamadoda athembakeleyo la, elibali livela uYesu sele efe wavuka. Ngoba kukho abantu esibathembileyo into yokuba izinto zethu xa sizixelele bona sizawuhlala ngale ndlela besithe mazihlale ngayo. Ewe Nkosi. Iveza into yokuba mhlawumbi nokuba empilweni yakho unabantu abaninzi kodwa bakhona abantu ozobathemba kakhulu kunabanye ngezinye izinto ezithile. Mhlawumbi abanye xa udinga iqhinga lakho likhawuleze ukuya kwabanye, uzawuthatha bona, usebenzise bona. Xa udinga into yokuba kwenziwe umsebenzi othile, uzawuthatha abanye ubasebenzise kuloo nto, ngokuba abantu abafani okanye abantu baneziphiwo ezahlukileyo. Mhlawumbi bakhona abanye abantu abathembileyo uYesu into yokuba xa kudingeka umsebenzi wenziwe ndizawuthuma bona, kodwa ndidinga lo msebenzi okanye ndidinga eli bali libaliswe ndingekho, ngoko ndizawuthatha abantu abazawukwenza kanye loo nto. Hayi ukuba abanye abathandwa okanye abasondelanga kuYesu, kodwa abantu bona behlukile. Kunjalo nje abantu neziphiwo zabo zehlukile. Bantwana abahle bakaThixo, ngamanye amaxesha sixabana neetshomi zethu fokamnguni into yokuba kutheni into ethile uyenze nobani awayenza nam. Bantwana abahle bakaThixo, ingxaki yethu mhlawumbi sithanda into yokuba sithandwe njengomntu wonke. Bantwana abahle bakaThixo, kanti singayazi into yokuba empilweni yomntu sindlala indima ethile. Asizidlali zonke indima ezidingekayo empilweni zabantu. Bantwana abahle bakaThixo, yile nto uYesu amane ethatha abantu abehlukileyo for imisebenzi eyehlukileyo. Kutheni wasoloko xa usiya endaweni ethile uhamba nobani, kodwa mna Siyamdinga xa kufuneka kusetyenziwe. Ubani linqenerha, akazuwenza umsebenzi, kodwa wena ndiyakwazi amandla nawo. Kunjalo nje awuzudisappointa. Bantwana abahle bakaThixo, bengangathi abanye abantu bathandwa ukogqitha abanye. Bantwana abahle bakaThixo, kanti umntu okwindawo efana nekaYesu, mhlawumbi umntu ongumzali okanye ongumfundisi, uyazibona iziphiwo zabantu ahamba kunye nabo okanye abakhokeleyo. Bantwana abahle bakaThixo, njengomzali ozaziyo iziphiwo zabantwana babo ngokwahluka kwabo. Bantwana abahle bakaThixo, ubani siyamazi yafeketha, kunjalo nje uzawumane ethathwa ngumntu wonke, kumane kuhanjwa naye, kuba kuzanywa into yokuba kungasoloko kukho nje ingxolo apha endlini. Bantwana abahle bakaThixo, ade athi lo ungafekethiyo okanye lo izinto ukwaziyo ukumelana nazo, athi apha ekhaya kuthanda ubani. Bantwana abahle bakaThixo, kanti ngamanye amaxesha simele ukuyiqonda into yokuba iziphiwo zabantu azifani. Mhlawumbi esi siphiwo kudinga umntu ozawugcina into kude uYesu avuke ekufeni. Omnye ebezaba excited akhawuleza ichaze, uthi uYesu uzawufa aphinde avuke. Ebetsho nini? Ebetsho ngokuya ebetshintshe ingubo zakhe zamhlophe ngendlela esingayaziyo. Ibe ngangathi ke ngoku ezi zinto ayizizinto ezithembakeleyo. Bantwana abahle bakaThixo, ngoba uthe uYesu mayithethwe mva le into eyenzekileyo. Mhlawumbi ezinye izinto uYesu azenzeleyo zikhona, kuthethwa ngazo, kodwa le uthathe abantu wababeka bucala. Bantwana abahle bakaThixo, ngaba wena kule ndawo kuyo ukhona na umntu onokuthatha wena akubeke bucala, akubonise izinto zakhe eziyimfihlelo? Bantwana abahle bakaThixo, nawe uyigcine njengendlela othenjiweyo ngayo nguloo mntu. Mhlawumbi nathi kufuneke sizijonge into yokuba ebantwini ingabe indima yethu siyayidlala na, bantwana abahle bakaThixo, okanye kuthi kwakufika wena abantu bamane bebaleka, okanye abantu bamane bevala umlomo, ngoba bayayazi owakho umlomo awuvaleki xa usiya kwezinye indawo. Bantwana abahle bakaThixo, isiphiwo sakho ingabe uyasazi na, okanye indima oyidlalayo kwabanye abantu ingabe uyayazi na? Kodwa apha bawo sikuYesu esenziwa kumila kumbi. Siyachazelwa ke into yokuba le nto yenzeka emveni kweentsuku ezintandathu. Mhlawumbi sisuka nalapho uYesu ebehendwa khona. uYesu emane bafundisa apha endleleni abafundi bakhe. Bantwana abahle bakaThixo, bafundisa ke behamba bonke. Kodwa ngoku kufikelela ithuba lokuba kuthathwa abantu abathile bayokubona ezinye izinto ezifihlakeleyo zikaYesu. Bantwana bahle, okanye ukwenzela mhlambi iingqondo zabo zibe nokuvuleka ngendlela eyehlukileyo, okanye izinto bazibone ngendlela eyehlukileyo, ize ithi xa besiya kwabanye abantu, bantwana abahle bakaThixo, bafike bayicacise kakuhle into eyenzekileyo, ngokuba ngabo mhlambi abakwaziyo ukuzithetha okanye ukuwabalisa amabali enziweyo nguYesu. Bantwana abahle bakaThixo, kodwa bathi bakufika kule ntaba, bantwana abahle bakaThixo, kuthiwa ezingubo zikaYesu zibengezele zibe mhlophe njengekhephu. Bantwana bahle, kodwa ebumhlopheni bazo abuzange babonwa ubumhlophe obu benzekayo kwingubo ezi zikaYesu. Bantwana bahle bakaThixo, mhlambi le nto iveza into enoYesu phakathi, inokwehluka. Bantwana bahle bakaThixo, ayifani nento eyenziwa zizandla zethu. Bantwana bahle bakaThixo, Into kaYesu inokuqaqamba okungaphaya. Bantwana abahle bakaThixo, nabantu mhlambi abasebenzela uYesu, bazalwane bam abathandwa lilizwi likaThixo, abantu abasebenzela uYesu ngamanye amaxesha sibabona ingathi asisaboni bona, ngokuba amandla kaThixo aphezu kwabo. Bantwana abahle bakaThixo, uzibone xa kuphunywa noba kusenkonzweni namhlanje ebetyhile kwenye ipage umzalwane ubani, ngokuba uThixo ebephezu kwakhe. Bantwana abahle bakaThixo, selumntu esaziwa into yokuba mhlawumbi iimpahla zakhe azibintle phakathi kwabanye abantu. Kukho abantu esibaziyo wasecaweni abanxiba kakuhle kunaye, kodwa ngale mini abengezele ukogqitha wonke umntu okhoyo, ngokuba uThixo akufika. Bantwana abahle bakaThixo, esikwaziyo thina ukwenza akufikeleli apho uThixo afikelela khona. Bantwana abahle bakaThixo, mhlawumbi abazalwane baqhelile ubona ingubo, bantwana abahle, ezimhlophe. Bantwana abahle bakaThixo, kunjalo nje bayabazi nabantu abenza ingubo zibe mhlophe, kunjalo nje bayabazi nabantu abazinkokheli nobuhle bengubo zenkokheli. Bantwana abahle bakaThixo, ngokuba umntu umbona ngendlela mfoka Mnguni anxiba ngayo, into yokuba lo mntu umele uhlonitshiwe kwi-organization akuyo, okanye lo mntu umele uhlonitshiwe kwicawa kuyo, lo mntu umele uhlonitshiwe kwindawo ahlala kuyo. Umbona lo mntu ngendlela anxibe ngayo. Bantwana abahle bakaThixo, kodwa ngoku ufika uThixo athi nina le nto niyiqhelileyo ndiyanibonisa ke ngoku into yokuba uYesu ezi zinto niqhela ukuzibona zinxitywe ngabantu asoze niphinde nizibone, ngokuba uYesu ungapha kwabo bantu bebonke. Bantwana abahle bakaThixo, nokuba izinto ezi sicinga siyazazi, kodwa izinto ezinoThixo phakathi zinako ukumethusa umntu. Sibona loo nto, okanye abazalwane babona loo nto. Ngamanye amaxesha uthi wakubona into emangalisayo, bantwana abahle bakaThixo, kunjalo nje ingakumbi into emangalisayo oza kuyibona oyithandayo. Bantwana abahle bakaThixo, ude ubone nabantu obakhumbulayo wakhe wababona besenza izinto ezintle ngaphambili. Bantwana abahle bakaThixo, babona uMoses, babona kwakunye noEliya. Bantwana abahle, bekuncokola kunye noYesu. Bantwana abahle bakaThixo, ingangathi ngabantu befemeli. Mfoka Mnguni uthi bekubona umeqongeni mhlawumbi, okanye umsime kuloo ndawo intle bayithandayo, bathi siyambona ubani usikhumbuza utatomkhulu, nendlela amangayo, nendlela aphimisa ngayo amagama. Baba bantu ke ngoku bezingca okanye bebona lo msebenzi wenzayo, bade bakhumbule nabantu ababekho ngaphambili. Lo mfo usikhumbuza umntu owamise elikhaya, njengoba sisima ngoku sisithe elikhaya, okanye esisiduko sethu siyaziwa kwakukhubani, nendlela le ame ngayo usikhumbuza loo nto. Bantwana abahle bakaThixo, aba bantu bakhumbula nexesha lomthetho. Bantwana abahle bakaThixo, bakhumbula nexesha labaprofethi. Bazalwane bam abathandwa yiNkosi, babona uYesu indlela amhle ngayo ngeli xesha. Bantwana abahle bakaThixo, sikhumbula babona uYesu eme noMoses kwakunye noEliya. Rabbi, kuhle into yokuba sibe lapha, masakhe iminquba ibe mithathu. Bantwana abahle bakaThixo, ngoba bazalwane ngamanye amaxesha wakubona into entle, bazalwane nezinto zithethayo ngamanye amaxesha uziqondi, ngokuba utsho lo mbhali into yokuba aba bantu bebesoyika, bebethwe kukoyika, le nto beyikhupha ngomlomo abayazi. Bantwana abahle bakaThixo, bayathetha nje kuba becinga into yokuba kufuneke bethethile. Bantwana abahle bakaThixo, kodwa emveni kokuba zenzekile ezo nto kuvakala ilizwi, ngunyana wam lo oyintanda, umveni yena. Kuzabakho amathuba njalo, bantwana abahle bakaThixo, sicinga into yokuba simele mhlambi ukumehlula uYesu kuMoses, simele ukumehlula uYesu kuEliya. Bantwana bahle bakaThixo, kanti le nto namhlanje mhlawumbi izosibonisa into yokuba aba bantu bahamba indlela enye. Bantwana bahle bakaThixo, awukwazi ukulibala umthetho, awukwazi ukumamela isiprofeto. Bantwana bahle bakaThixo, ugqiba ungammameli uYesu. Bantwana bahle, wathi uYesu mosi akazange uzokuchitha mthetho, kodwa uzokuzalekisa izinto ezakhe zabhalwa ngaphambili. Bantwana bahle bakaThixo, nathi kwezi ndawo sikuzo masiye kuchitha ixesha komane sikhetha into yokuba mna ndingumntu womthetho. Bantwana bahle bakaThixo, ngokuba uYesu kwayena ungumntu womthetho. Singazilahlekisi mhlambi sithi mna ndingumntu womoya. Bantwana bahle bakaThixo, kunjalo nje ndizawuhamba ngomoya kuphela, ngokuba uYesu kwayena ungumntu womoya lowo. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa zonke zonto zidibana apha kuYesu. Bantwana bahle bakaThixo, ndiyabona into yokuba apha kwilizwi likaThixo iyathanda into edibene netrinity phakathi. uYesu nguMoses noEliya. Ngamanye amaxesha kuzawuthiwa nguThixo uNyana, nguThixo uYise, nguThixo uMoya oyiNgcwele. Bantwana bahle bakaThixo, namhlanje sizokuboniswa loo nto, into yokuba singazehlule izinto, ngokuba uYesu uhamba le ndlela yayihanjiwe ngaba bantu ngaphambili. NgoYesu Kristu Nkosi yethu ngokunangonaphakade. Amen. Oh, Hayi ke bawo, hayi ke bawo, hayi ke bawo, siza kuwe ke ngoku. Ningalibali ukuthi le iseyicawe yabantu abangacawiyo. Angacawiyo. Bawo, kule ndawo ubufunde kuyo, manditsho nam ukuthi la mazwi ayinene kwaye ayinyaniso. uMarko usizobela ke lo mfanekiso kaYesu ekukumila kumbi. Phofu ke iqale le nto kwesi sahluko sesibhozo xa ebaqhwaba ngempama badideka, abayazi into ayithethayo kuyo. Ukuba uyafunda kusasahluko sika-31 ebaxelela yo kula verse ka-31 kule ncwadi yesibhozo, ubaxelela ngokufa nokuvuka konyana womntu. Suka endaweni ba bakholwe ngakumbi, babanokudideka ukuba uthetha ukuthini uYesu. Ewe bawo. Uthatha ke aba bafundi bathathu bakhankanyiweyo. Isizathu asaziwa uba kutheni okanye siyasithekelela ukuba sithini. Mhlawumbi wayekuba ebathanda okanye mhlawumbi wayebona ubuthathaka kubo. Wayebona ukuthi ukuba ndikhe ndabashiya apha aba, hleze ndibuye bengathethi le nto okanye bengekho. Wahamba nabo ke bedideke benjalo. Uthi apha ekuhambeni kwakhe nabo suka isimo sakhe sitshintshe. Kodwa apha xa kuvela la madoda amabini, uMoses noEliya, uPetrose enokudideka enjalo, suka wafika nenye imeko yokoyika. Nkosi yam. Ngoku zimbini ezi zinto zisengqondweni yekholwa. Phofu manditsho ukuthi usentabeni apha. uYesu okanye uThixo yindawo apho ebethetha nabantwana bakhe kuyo. Bonyuse intaba, Moses. Awu Nkosi yam. Kwenzele ndizowuthetha na. Ewe bawo. NoYesu uqala benyuse intaba abafundi bakhe, abahlalise phantsi abantu, abafundisi. So na kwincwadi yeTestamente endala izibingelelo bezisakhiwa phezulu. Ithi loo nto ngexesha lokudideka kwabantu, ngexesha lokuxakeka kwabantu, ngexesha lokufuna kwabantu uThixo, Funeka kunyuke intaba kwenzela ukuthi sizokubona, sizokuva uThixo encokola nathi. Hey. Kulapho ke phezu kwentaba apho ukuxakeka kwethu kuzokucumbululwa khona. Kulapho phezu kwentaba uloyiko lethu apho liza kuthomalaliswa khona. NoYesu ke wenze njalo emveni ba bedidekile abazalwane, wanyuka nabo intaba. Uthi ke lo mzalwane kulungile ukuba sibe lapha. Hey. Kwaye sakhe iminquba ibe mithathu. Umhlawumbi yena ngokokwakhe wawubeka uYesu naba bazalwane babini uMoses noEliya esikalini. Yebo bawo. Wafika belingana. Kwavela ilizwi elisithi, unyana wam oyintanda lona, mveni yena. Into umhlawumbi endibawela siyijonge xa okanye in the midst yokoyika kwethu, Nkosi yam, liyavela icebo likaThixo. In the midst yokuba confused kwethu zizinto zephakade, uyavela uThixo. Kakade noMoses lo athe amaSirayeli awufuna ukubona uYesu, wabuveza isuntswana nje, basuka boyika. Singabantu thina, asimelani nobuhle bukaYesu. Xa eziveza kuthi uYesu, kufanele ukuthi soyike ngoba singabantu thina. Yebo bawo. Kodwa ekoyikeni kwethu likhona ilifu eliza kuvela lithi, ngunyana wam oyintanda lona. Ewe bawo. uMoses ubuso utshilo bawo ngulowa womthetho. uEliya ngulo waziwa ngokuba ngumprofeti omkhulu. Awu Nkosi yami. Bantwana bahle bedinga. Ithi lonto uYesu yena ezokuzalekisa njalo izinto ebezithethwe nguMoses. Ewe Nkosi yami. Ebezenzwa nguEliya. Abantu balapha kwaYuda bekholelwa benjalo emthethweni, bekholelwa njalo eziprofetweni, kodwa uthi sekunjalo uThixo athi kubana bantwana bam, ngunyana wam oyintanda lona. Bantwana bahle bedinga into Endifuna ukuyithetha bazalwane, umhlawumbi ngamanye amathuba sizibona sixinekile zizinto zomhlaba, bantwana bahle bedinga. Soyike bantwana bahle bedinga, zibangele ezo zinto iingqondo zethu zilatyuze, zingakwazi okanye zithathe zibeka. Loo nto ifune sidawuthe noThixo lona ukhona, bantwana bahle bedinga. Kodwa ekoyikeni kwethu uyavela uThixo yena, bantwana bahle bedinga, athi kubana ngunyana wam oyintanda lona, mveni yena, bantwana bahle bedinga. Usithembisile Mosi elizwini lakhe, izinto ezingakwazi ukwenzeka ebantwini ziyenzeka kuThixo, bantwana bahle bedinga, bantwana bahle bedinga. Umhlawumbi bantwana bahle bedinga sibambelele thina emthethweni, umhlawumbi thina sibambelele kwiziprofetho, bantwana bahle bedinga. Asifuni ukuva enye into ngaphandle kwaleyo, bantwana bahle bedinga, sikholelwa kuyo. Kodwa namhlanje sizawuxelela ukuthi unyana oyintanda yena masimve, bantwana bahle bedinga, ngoba bantwana bahle bedinga lo Yesu, bantwana bahle bedinga inhliziyo yakhe, bantwana bahle bedinga, okanye sisondele enhliziyweni yakhe, noThixo lona usondele. Kufanelekile ke ukubana simvile, uzasivisa okanye uzasifundisa umthetho, bantwana bahle bedinga, asifundise nendlela, bantwana bahle bedinga, yokuprofetha. Ezi zinto zihambe kunye, bantwana bahle bedinga, ingekho esilela ngasemva, bantwana bahle bedinga, ngoba isiprofetho esingenaThixo phakathi, bantwana bahle bedinga, siyawenza umbhodamo nomthetho, bantwana bahle bedinga, ongenaThixo phakathi uyabonzakalisa abantu, bantwana bahle bedinga. Khangela umthetho ongenaThixo, bantwana bahle bedinga, lona sumbambe ekrexeza, bantwana bahle bedinga. Wathi kwana xa kusondeza uThixo emthethweni ongenasono, makathabathe ilitye aqhube kuqala, bantwana bahle bedinga. Basuka abantu babheka kuqala, bantwana bahle, uba ibingengomthetho okanye uba ibingumthetho olawulayo kuphela, bantwana bahle bedinga. Umhlawumbi laa ntombi, bantwana bahle bedinga, yayinethombe legazi, yayingazukwazi ukunyangeka. Umhlawumbi laa mfama yaqhibile slowa, bantwana bahle bedinga, ukubana yayingumthetho kuphela, ngoba umthetho siyawazi uthini ngemfama, bantwana bahle bedinga. Kodwa umthetho, bantwana bahle bedinga, wavela uYesu wathi kubana ngunyana wam lona oyintanda, mveni. Senibhalansile nina ngezi zinto nibhalanse ngazo, senibhalansile ngesiprofetho, bantwana bahle bedinga, senibhalansile ngomthetho, bantwana bahle bedinga. Kodwa engekho uThixo, bantwana bahle bedinga, okanye engekho uYesu, bantwana bahle bedinga, phakathi kwenu, bantwana bahle bedinga, siyatshabalala, bantwana bahle bedinga. Into endizama ukuyithetha, bantwana bahle bedinga, masizame ukuqokelela, bantwana bahle bedinga, izinto zokholo lethu, bantwana bahle bedinga. Sithi bana siyakholelwa kwizinto zikaMoses, siyakholelwa kwizinto zikaEliya, kodwa sisuke sizibhalanisise, siziqinise ngoYesu, bantwana bahle bedinga, ngoba izinto zeliphakade ziyatshabalala, bantwana bahle bedinga. Aba bantu bazalwane sibohlulahlula thina, bantwana bahle bedinga, xa sincokola ngabo basengela thungeli linye, bazalwane, bantwana bahle bedinga, ngoba ayithi iBhayibhile aba bantu babexabana, bantwana bahle bedinga, kodwa ithi babencokola, bantwana bahle bedinga, bathi bakubhekabheka, bantwana bahle bedinga, ababona mntu, babona uYesu yedwa. Ndifuna ukuthi bantwana bahle bedinga, kwindawo okanye kwimeko esijongene nazo, bantwana bahle bedinga, ngamanye amathuba sithi sawubhekabheka, bantwana bahle bedinga, ukhona uYesu, bantwana bahle bedinga, siza kubona uYesu yedwa ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Yeah. Bakuthi ukusingasinga ababasabona mntu, babona sele nguYesu yedwa nabo. Abantu abayaziyo iboxing ke bawo bathi oyena mntu uba ne-advantage ngulo ulwa engenamsindo. Thina bantu ke bangayaziyo iboxing soze yenze sense into yoba ndithi ndisilwa ndingabi namsindo. Kodwa kwi-training yakhona ufundiswa into yokuba kufuneke i-energy yakho uyireservele iphantshi. Umsindo utya apha kwi-energy yakho. Ayithi uzawuwina kodwa ithi ikunika i-advantage loo nto, ngoba uzawukwazi ukucinga kweli xesha lonke, uzawube unalo usilwa ngoba ingqondo yakho iphantsi okanye umoya wakho uphantsi. As ufike ke mhlawumbi nakwindawo mhlawumbi kuyatsha, ukuba abantu bacima umlilo bafike kusekho abantu apha phakathi, bazawuthi thobani imimoya niphume kwelaa cala. Ngathi ibalulekile le ndawo yokuba bathobe imimoya, kodwa thina bantu bangaqeqeshelwanga izinto ezinobungozi, sizawutsho isikhalo sibaleke kwindawo esicinga okanye sibalekele kwindawo esiyibona kuqala nokuba inobungozi okanye ayinabo. Baba bantu abaqeqeshiweyo besithi hlisa umoya. Nabantu abafika usiliwa okanye uxatyanwa, mhlawumbi uzawufika angene phakathi kwabantu, kodwa kufuneka amane baxelele into yokuba yehlani, yehlisani umoya, ngoba uba imimoya isephezulu ayizuphela lemfazwe. Naye njengoba phakathi kwaba bantu kufuneke agcine umoya wakhe uphantsi. Umoya ke xa uphantsi intliziyo nendlela ebetha ngayo, kodwa umoya wakuba phezulu nentliziyo indlela ebetha ngayo iba phezulu. Nokuba ke umoya unyuswa ukoyika, intliziyo ibetha ngokufanayo kunaxa umoya unyuswe kukonwaba. Noba wothukile nokuba wonwabile, intliziyo ibetha ngokufana ngokuba umoya uphezulu. Kodwa kubakho isizathu esibangela umoya ube phezulu. Ngamanye amathuba ngapha kweso sizathu ikhona into echazwayo eza mhlawumbi izawubangela into yokuba umoya wakho uphinde ubuyele ezantsi. ube nako ukucinga kwakhona. Nkosi yam. Mhlawumbi kumele sifunde ukumisa ingqondo naxa sonwabile, okanye sifunde ukumisa ingqondo sele sinxunguphele. Sizame ukumisa ingqondo sele sothukile, ukwenzele singayiphosi into ekumela siyayifunda ngale meko inyusa amaphaphu ethu ngelo xesha. Abantu nokuba ngumuntu onjani, akakwazi into yokuba ubomi bakhe bonke angabi namsini. Omnye okanye umuntu akakwazi ubomi bakhe bonke angonwabi. Sele ngamanye amaxesha ingabonakali apha ebusweni into yokuba ubani wothukile, ubani unomsindo, ubani wonwabile, ingabonakali ebusweni, kodwa ezonto zizinto ezenzekayo emntwini. Kodwa eyona nto iye yohluke kukuba xa ufikelele kulo meko yokuba umoya unyuke ube phezulu, ingaba izinto zenzayo zithini na, bantwana bahle bakaThixo? Ngoba kusenokwenzeka uyiphose imfundiso yale meko okuyo, bantwana bahle bakaThixo. Abanye abantu baba nomsindo, bafuna ukwenza into ngeli xesha banomsindo ngalo, bantwana bahle bakaThixo, konzakale abantu, bantwana bahle bakaThixo, uze awuphela umsindo, umuntu akhangele into yokuba ndingenza ntoni, into yokuba ndicela uxolo ngokuba bendisenzwa ngumsindo. Bantwana bahle bakaThixo, abantu bothukile, bathetha into abayithethayo, bantwana bahle bakaThixo, kodwa ekuthetheni kwabo bathe bobona ilifu, bantwana bahle bakaThixo, ingqondo yasondelelana ngokuba sasikhe sayiva into enje, into yokuba kwakudibana ilifu, uThixo wayethetha ngexesha likaMoses ngelifu, bantwana bahle bakaThixo, uThixo wayethetha, bantwana bahle bakaThixo, ngexesha likaEliya ngelifu, bantwana bahle bakaThixo. Kodwa ukuba bebehleli bajonga ukoyika kwabo, bantwana bahle bakaThixo, bebenomka bamshiyapho uYesu, bantwana bahle bakaThixo. Kodwa ngenxa yokuba ingqondo noko iye yama, bakubona into ebonayo, into yokuba le nto ingathi siyiqhelile, bantwana bahle bakaThixo, bamamela kwangona bavayo into yokuba uThixo uthi ngunyana wam lo oyintanda, umveni yena, bantwana bahle bakaThixo. Ngenxa yokuba bayivile into ebizama ukuthethwa luloyiko lwabo, ngenxa yokubona uYesu ebengezela, bantwana bahle bakaThixo, kodwa emveni kwalonto wehla umoya, bantwana bahle bakaThixo, babona into yokuba uYesu akamanga okanye akathethi noEliya, uYesu akathethi noMoses, kodwa nguYesu yedwa abambonayo, ngokuba bavumele uThixo kwakunyuka amaphaphu, bantwana bahle bakaThixo, bamvumela into yokuba abahlisa umoya, bamamela uThixo into yokuba ukuthini, bantwana bahle bakaThixo. Ngamanye amathuba sizawufika kwizinto ezibangela into yokuba ingqondo zethu zingasebenzi ngenxa yokoyika, okanye ngenxa yokuba sonwabile, ngamanye amaxesha ngenxa yokuba sinxunguphele, bantwana bahle bakaThixo, ingqondo ingasebenzi kakuhle, bantwana bahle bakaThixo. Abanye abantu ngenxa yokonwaba bade, bantwana bahle bakaThixo, baphoswe nezanto kuthiwa zi-red flags, bantwana bahle bakaThixo, bangene ebungozini, bantwana bahle, ngokuba umuntu ukhangele ukonwaba kwakhe wasebenzisa kona, kodwa ingqondo yama ukubijonga into yokuba zikhona izinto apha kule moko ndikuyo ezizama ukunixelela into yokuba ikhona into ekumele ndiyenze. Bawo, sakubonana noYesu okanye noThixo xesha Apho funeka sehle kwenzela ukuthi sizokuncokola kakuhle noThixo. Ewe Nkosi yam. Okanye le mibuzo sicinga ukuyibuza siyibuze entabeni yokunqula. Ayilo xesha lamibuzo, kodwa likhona ixesha lokubana sibuze, ubuzwe. Khangela, bayancokola xa besihla ezantsi bebheka ebantwini, bancokola noThixo okanye noYesu, bambuza ezi zinto bafuna ukumbuza bona. UThixo ke ulamntu uthi izani sibonisane. Ithi loo nto uThixo uyafuna ukuva izimvo zakho, uyafuna ukuvubana wena u-understanda njani. Nkosi yam. Kwenzela ukuthi ukholo lwakho luzoqina. Umhlawumbi sinamakholwa abhekebheke, sinamakholwa awaokokoko endleleni, sifune ixesha lokuvutha singancokoli noThixo. Nkosi yam. Sifune ixesha lokubana kubonakale ubuqaqawuli bukaThixo kuphela, kodwa singarizinishi naye. Bantwana abahle bedika, kuthi kakufika imeko apho kusebenze ingqondo, bantwana abahle bedinga, okanye usebenza izinto ubuzixelele entabeni, bantwana abahle bedinga ungakwazi ukuzithetha, ngoba bantwana abahle bedinga bekufanele ukuthi uqale wabuza kuqala, uqale wancokola noYesu akuxelele. Bantwana abahle bedinga, mhlawumbi bantwana abahle bedinga ukubana unombuzo uThixo, bantwana abahle bedinga kule meko ujongene nayo ngoku, bantwana abahle bedinga kwakugqitha konke, bantwana abahle bedinga ukubana Thixo into ethile wawuyenzela ntoni na ebomini bam, umhlawumbi ungasivi isizathu umnqule ngakumbi. Bantwana abahle bedinga, umhlawumbi bantwana abahle bedinga ungavuya, bantwana abahle bedinga umncoma uThixo, bantwana abahle bedinga ngoba ukuxelele, ukutyhilele izinto, bantwana azityhileki ngamanye amathuba, bantwana abahle bedinga izinto kakuhle xa siphezulu, bantwana abahle bedinga endaweni yokunqula, bantwana abahle bedinga sityhileka xa sisihla, bantwana abahle bedinga sincokola kamnandi, bantwana abahle bedinga bekungathwa, bantwana abahle bedinga lo mntu kufuneka kuqale kuze uEliya, bantwana abahle bedinga uyabaxelela uEliya sezile, bantwana abahle bedinga ngoba abambonanga uEliya, bantwana abahle bedinga abamazi nokumazi, bava ngembali ngaye, bantwana abahle bedinga kodwa uyabaxelela ngoku ubahlalisa okanye ubeka ingqondo zabo zigcwale zilingelele into engekehli, bantwana abahle bedinga asizukwazi, bantwana abahle bedinga ulungele into engekehli, bantwana abahle bedinga singaqalanga sithoba amaqhala, bantwana abahle bedinga silungise ingqondo zethu, sizibuze into esingaziqondiyo, sithobeka nje, bantwana abahle bedinga sisonzakala nje, silandele izinto esingazaziyo nje, bantwana abahle bedinga asikhange sibe nexesha lokuncokola sibuze izinto esingaziqondiyo. Bawo, ingxaki yeyokuba sibuza amaphaphu esephezulu. Bantwana bahle bakaThixo, sibuza imeko isembi okanye imeko isemnandi kakhulu, sisiva ubushushu ngaphakathi, bantwana bahle bakaThixo. Kanti xa unxunguphele kunjalo nje, loo nto ibangela into yokuba ungavi kamnandi, bantwana bahle bakaThixo. Indlela obuza ngayo ngamanye amaxesha ivakala ingathi zizilandu, bantwana bahle, ngamanye ivakala ingathi zizithuko, bantwana bahle bakaThixo, ngoba uthetha uphakathi apha kule meko ukuyo, bantwana bahle bakaThixo. uThixo mna akandithandi, kube ubethwa liphango ngaphakathi esiswini. Bantwana abahle bakaThixo, uThixo mna oko ndabanje. Abanye abantu ndiyababona bahamba bonwabile. Bantwana abahle bakaThixo, umntu ubethwa yimeko ngeli xesha. Bantwana abahle bakaThixo, kukho abantu ababengabahlobo mfokaMnguni ixesha elide, bazalwane bam abathandwa yinkosi, kodwa kwafika into ebaxabanisayo, bathatha isigqibo ngela xesha baxabana ngalo. Bantwana abahle bakaThixo, wena ufuna ukundimamela, kutheni nje ungandimamela? Uzawumamela abanye abantu indlela ayithetha ngayo, ngenxa yokuba uthetha ngenxa yokuba amaphaphu aphezulu nomnye abuyise ngeyakhe indlela. Bantwana abahle bakaThixo, kakade wena ufuna kuhleli nje kuviwa wena wedwa. Bantwana abahle bakaThixo, buphela ubuhlobo, bazalwane bam abathandwa yinkosi, ngoba abantu abafunanga ukwehla bayincokole le nto uphabe phantsi. Bantwana abahle bakaThixo, kuze kuthi emveni kweminyaka selisithi ubani andisathethi naye ngokuba saxabana, athi umntu ngoba ngoku awuxabani nam, naxatyaniswa yintoni? Bantwana abahle bakaThixo, hayi ndandifuna nje into yoba andimamele. Bantwana abahle bakaThixo, kanti nobani kwela cala uthetha into enye. Bantwana abahle bakaThixo, kufika umntu okwazi udibanisa abantu athi ngoku anisaxabani, kunjalo nje nezanto nanicinga into yokuba niyaphikisana ngazo. Bantwana abahle bakaThixo, ehlile ngokwamaphaphu, hlala phantsi nincokole, bafike bazibone umntu kuqala, hayi yayindimi wayerongo, ndandicinga into yokuba ndithetha kakuhle, kodwa ndithi xa ndimamela amazwi am ingangathi ndandikhamisa nje ndityhale, hayi nam indlela endaphendula ngayo kwakumele ndiqale ndacinga. Bantwana abahle bakaThixo, zimoshakala izinto. Bantwana abahle bakaThixo, ngenxa yabantu abenza izinto bephakathi emekweni. Bantwana abahle bakaThixo, amaphaphu ephezulu, kanti namhlanje sizofunda into yokuba sele kumnandi dama ukuhlisa amaphaphu ukuzokwazi ukucinga, imeko izokwehla. Bantwana abahle bakaThixo, sinabantu abalandela iinkokheli zabo ngefeelings. Bantwana abahle bakaThixo, athi noba sekunjani ndiza kumlandela ngenxa yokuba amaphaphu asephezulu. Bantwana abahle bakaThixo, ekuhambeni kwexesha, bantwana abahle bakaThixo, athi akujonga into eyenziweyo inkokheli yakhe athi andisahambi nobani ngokuba wandikhohlisa. Bantwana abahle bakaThixo, kanti zazikhona iisigns kwangela xesha wawusaqala ukumlandela, kodwa ngenxa yokuba wawusebenzisa amaphaphu. Namhlanje sizozama into yokuba uThixo, kanye mhlawumbi sizozama ukuthi kwinto yonke esiyenzayo kwimeko masibe semekweni, kodwa masizame into yokuba sehlisa umoya phambi kokuba sicinge, ukwenzela uThixo azosixelela into yokuba sifuna ukufunda ntoni kule meko. Bawo, xa sibhala ikhona into khona imfihlo ekungafunekanga sithethe ufike ixesha elilungileyo. Ewe Nkosi yam, awuzulazi kwelinye ixesha elilungileyo kuba linini, kodwa ixesha elilungileyo liza kuza kuwe, liza kufika ixesha elilungileyo. Yile nto ebayala uYesu abazalwane athi kubana ningayithi ivule nakubani, bazalwane bam. Into endiyiqaphelayo apha, bazalwane bam, zikhona nokuba izinto okanye izinto ezintle esizenzelwe nguThixo, bantwana bahle, okanye ukudibana kwethu noThixo ngamanye amathuba akufunekanga sihambe sikupapasha. Bantwana bahle bedinga, likhona ixesha, bantwana bahle bedinga apho kuza kudingeka khona, bantwana bahle bedinga ukubana ezi zinto zithethwe, umhlawumbi ezi zinto ukubana bebezithethile emnqamlezweni, bantwana bahle bedinga bebezawujongeka njengentlekisa, bantwana bahle bedinga. bedinga okanye emveni bana uYesu evukile bantwana abahle bedinga zingabi naxabiso ezindaba. Ixabiso lendaba ngamanye amathuba lokubana uzigcine bantwana abahle bedinga bathi abantu emani wawuyigcinele ntoni nale nto bantwana abahle bedinga kanti balibone bantwana abahle bedinga ixabiso bantwana abahle bedinga. NoPetros sebhala esithi ithembekile inkosi bantwana abahle bedinga ayikujikeli ekuthethileyo bantwana abahle bedinga isuka apha loo nto ithembekile inkosi bazalwane bantwana yabanexabiso kubantu abayifundileyo bantwana abahle ngoba ifike ngexesha bantwana abahle umhlawumbi ukudibana kwakho noYesu bantwana abahle bedinga kunganexabiso bantwana abahle bedinga unojonga ixesha lokubana mawuyithethe uyigcine andithi soyithetha bantwana abahle bedinga kwakukho into ethi yithethe kodwa bantwana abahle bedinga likhona ixesha uThixo alilungisileyo ayelilungiswe nguwe bantwana abahle bedinga ayelilungiswe kuba ufuna imfuno zakho neemfuno zam zilunge bantwana abahle bedinga kodwa likhona ixesha elilungiswe nguThixo bantwana abahle bedinga. Into endizama ukuyithetha zikhona izinto engafunekanga sizithethe zikhona izinto ezingamagugu apha elikholweni ekufuneka sizithethe ngexesha elithile ngoba uSathane uyeza bantwana abahle bedinga sikhuphe iinduku zethu emgqubeni bantwana abahle bedinga angazazi zonke bantwana abahle bedinga iintolo zethu Sathana bantwana abahle bedinga wanguThixo wezuko uThixo wembeko angasikelela ngokukude besephakadeni. Amen. Amen. Oh. Ke bawo, Ewe tata. Sivalile ngoku, siyivalile iBhayibhile. Ivalile iBhayibhile. Siya ke ngoku, siya emnikelweni. Emnikelweni, bawo. Siya emnikelweni, bawo. Siyabulela kuqala kakhulu kakhulu ngokuba uhambe kunye nathi kwade kwalapha. Siyethemba ke into yokuba noko ilizwi likaThixo likhona into eliyithethileyo kuwe. Bawo. Bawo, mabaqala apha abantu bangalibali ukuthi le icawe yabantu abangacawiyo. Bawo, umnikelo wethu ngulo engathi sowubuqheleka ngoku. Sicela umuntu owuthandayo lo le nkqubo yethu acofe ulike, ubana ufuna ikukhumbuze ngexesha ezoqala ngayo inkqubo le yethu kwiveki ezayo, because ngoku sowubukele mos ngoku. Sowubukele mos, iphinde ikukhumbuze. Ucofa laa qhosha linebhele phaa kuthiwa yi-notification button. Emveni koko uba uka-subscribe ucofe usubscribe, uyisherele nezihlobo zakho naye wonke umntu omaziyo osefowunini wakho umsherele. Kubekho ke laa nkonzo yasezirenkini, ezibhasini, Njalo, bawo. koonomarika, abamama bathengisayo phaa esitratweni, naphaa nakuyo yonke mani indawo ohamba kuyo, ningazibali zonke, mhlawumbi andizuyibala le yakho, kodwa kuyo yonke indawo ohamba kuyo uthi kubana icawe yabantu abangacawiyo iyaqhuba phayana, ayimanga, kwenzela ukuthi sizokhula sifike apho thina singayazi ukubana sinofika khona. Njalo bawo, njalo bawo. Laa nkonzo yokubeka bawo, laa nkonzo yokubeka bawo, laa nkonzo yobeka. Ukhona ke, ukhona komnye umzalwane endicinga umbeka namhlanje, waseMdantsane. eMdantsane. eMdantsane phaa kwa-7. Ya, kuthiwa phayana ke bawo impene itheni? Ityiwilila. Hayi mana, inkawu ityiwilila, impene Impene isinda ngogoloza. Okay, hayi ke. Andiyazi uba ubunyani baloo nto, abantu baseMdantsane bazawuyazi. Mhlawumbi iyakusicacisela yena. Iyakusicacisela. Kukhona omnye umzalwane phaa ekuthiwa nguMando Thomas. Hayi ke, ndiyakubeka ke mzalwane, ndiyathemba into yokuba mhlawumbi ngenye imini uyazi uzosibona apha. Mama, masithembe inoba uhlobene naloko kuthiwa wayengudidimo, wayekhola ngokubona. Hayi, siyathemba into yokuba uzawubakho ke mzalwane ngenye imini, uzosibona bawo, uzosibona bawo. Siyabulela ke bawo, kumntu wonke, icawe yabantu abangacawiyo ifikelela esiphelweni. Masivale ke inkonzo yethu yanamhlanje. Hayi bawo, vala inkonzo yakho, not eyethu. Vala Masivale inkonzo ke yakho. bawo inkonzo yakho ngomthandazo. Ufefe lwenkosi yethu uYesu Kristu, uthando lukaThixo nobudlelwane bomoya ongcwele bungahlala kuthi sonke ngabanye ngabanye, ide ibuye inkosi yethu uYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen. Amen. Amen, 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 Hayi ke, sifikelele esiphelweni. Ewe, tata. Sifikelele esiphelweni. Enkosi kakhulu, masidibane kwiveki ezayo. Le yicawa yabantu abangacawiyo. Ningalibali uthandaza uThixo othandazayo. Baba, baba yini? Enkosi.